Мцыла ианамуӡа мчыла, алахь ианырҵарц атәра, аӡеира иоуаз иаӷрагыла, икылкаан ианеихс Аԥсынра, иахьыҵаз ҳабацәа гылан, хыла иаст адамра. Иазхоуп, дыдырԥшь газ-ҽазит, иазхоуп, ихыџ-хыџит Лыхны. Аҩсҭааи ацқьа ҳазшази раҳәақәа рҟьеит еиҿыххы. Амци аиашеи еиҿасит. Сасрыҟәа дахьышьҭаз дыхәны анақәҿиҭ, Бзоугьы шьацәқәасит, икьыркьырит ажәҩан ҵыхны. Амитә ҳашьхақәа рӡыҩит, Ерцахәгьы гәамҵын игәынқьит, адыд ахрақәа ирҿыҩит, арҩашқәа ҭрысны илакит. Адгьыл амҟәыл иаҷыҩит, иқәԥснычҳан ажәҩан лаҟәит. Нхыҵи-аахыҵи еигәныҩит, аишьцәа неидгылан иқәит. Кьачи Лӡааныхи еиҵхысит, амшын ихҷҷалт ацәашьқәа. Џьныши Каҷааи ргәы ҭрысит, ртыша ҵлашәыра иҭацәқәа. Ицарцаз еихьыс-еиԥысит, ицәгьазаап аҳа кынхьыҿқәа. Ажәлар казы-казо икылсит, ахҿеиԥш иххоуп рхаҿқәа. Жәлар рымч уахьышьаргәыҵа, гәаӷла ианалага ашра, идәықәлеит адгьыл агәыҵак, имшынха иҭыҵуеит аҭра. Аԥсуа дзаҵәуп ҳәа инаигәыдҵа, уажәшьҭа иауҵәҟьом ишьра. Аԥсуа ус баша ихы нықәҵа, даԥсуам, иншәарҭоу Аԥсынра.